Pamiarsa, pawewehan kasus COVID-19 ring nasional kauningin nincap. Ring tanggal 20 Desember warsa 2022, wilangannyane mungguh ring panyiuan diri. Risampun kalih rahina nguningayang kasus 2000-an diri. Pasien sida anyar sangkaning COVID-19 kauningin nincap kantos dasan diri. Indik panincapan wilangan pasien COVID-19 sane kenak nglangkungin kawentenan kasus anyar inggih punika wenten 2000-an diri. Anutin data Kementerian Kesehatan nyihnayang pawewehan kasus COVID-19 kantos 1.497 diri, dadosnyane katah wilangannyane mungguh ring 6000-an diri. Selanturnyane wilangan pasien sane kenak kauningin 2.781 diri. Raris pasien seda maweweh 71 diri. Asapunika taler kahanan pasien COVID-19 sane kantun katambanin, langkungan 25.000-an diri tur sane keni panglalah ingan, langkungan 3000-an diri. Diah Dewi, Bali Post, nguningayang.